Comu si chiama chista? Chista, erba marziana. Ti pari chi va beni puru si jittava? Si nni manciava una volta. Ma mancu si fussi un viteddu. Io dicu nenti. Poi mi ne pigghiamu ora una picca e l'autra. Mi! Ma chi su cimi di rapa chisti ccà, no? Allora, guarda chi chistu ci ne faccio. Chi ci ne faccio una casciola abbondante. Ci pare che appena così ci schizzava io. Chista è a ina. Ci ha fatto buscare, capito? Ma sa mancia. Fatti vedere sa mancia. Vedi come mancia. C'è la carriola.